Isebe lemicimbi yezekhaya kunye nesebe lemfundo esiseko ayasebenzisana ukunceda abafundi abangenazo izazisi ukuze bakwazi ukubhala iimviwo zabo zematriki ngaphandle kwamagingxigingxi kwiphondo laseMpumalanga. Njengoko eli phulo liqale eMpumalanga, liza kunwenwela nakumanye amaphondo. Ngaphambili, intatheli yethu eMbombela eMpumalanga uSiphephile Kunene isiqulunqele yaze yasithumelela le ngxelo. Sisedolobheni leMbombela endzaweni yase-White River lapho bantfwana balayine khona bamele kungena ngekhatsi bathole bomatisi babo njengoba balungisela la kubhala hlolwa matikuletsheni. Lolana nami ngulo lisekela lendvuna yelitiko letasekhaya babenjabulo Nzuza. Kafishane nje sicela usichazele ukuthi luhlose kutholani lolu hlelo. Siyati ukuthi bangetulu ko-1 million bantfwana laba bukwe ngilesimo lesi. Size lapha ngoba nakho sithi sihlonipha usuku lwabantu abasha. Lolu suku lwabantu abasha silihlonipha ngokuthi abantu abasha sibavulele ama-offices ethu eSouth Africa yonkana ukuze bakwazi ukuzokwenza ama-ID. Ukwenza kwabo i-ID kubaluleke kakhulu ngoba awukwazi ngisho ukushayela imoto uma usuke ungenayo i-ID, ngoba ngeke uyithole i-driver's license. Awukwazi ngisho ukuvula i-account ebank uma ungenayo i-license. Awukwazi ngisho ukuthi uqedele ukubhala umatric uma ungenayo i-license. Yingakho-ke size lapha njengoba nibona sizosiza abantu abasha ukuthi bathole ama-ID. Sibonga kakhulu kuhlelo lwe-youth yakwa-Home Affairs evolontiyile kuyiholidi ukuthi ize izosebenza ema-ofisini ukuze kukwazi ukuthi kusizakala abantu abasha. Uthiteni nema-trucks atawuhamba velonke agcogce asite labantfwana labo ukuthi labo labangenama-documents nabo basitakale ukuthi bawathole? Ngeviki nje elizayo siyaqala lawo ma-truck, siyawakhipha ama-mobile unit ukuthi ahambe iy'kole zonke. Abantwana abenza ugrade 10 njengoba sebebuyele ey'koleni, sizobahambela ey'koleni zabo ba-aplayele ama-ID, sikwazi ukuthi nanabo bathole ama-ID. Kuwuhlelo olubalulekile-ke lokho. Siyabonga kakhulu umnumzane Nzuza lobuya e-Home Affairs, ulisekela laloyo lophethe litiko letase Home Affairs. Sibuyele kwe-studio.